Pang gratis. Tangkil ke puri mabéta nika pun, oh, né rambutné putih tuh. Aéng, ujané dini aéng kebos. Kanti meluap pendas cangé. Hanya bedanya manusia hanya buta ya, né anggon mayah. Ah, benar. Tuh anggon mayah sih. Jadi nak sempurna. Mau beki kan? Paling pidan jadi tua tawang rasane. Ah, udah nih gitu. Ada dadong nak negak sih. Yo, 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 yo. Jelas, jelas. Niki tiga, niki ayabané kan tiga. Pak Jero Mangku sedekan ngayab kéweh ngan nyaku. Nah, kamu bener. Aduh, Déwa Ratu. Nah, itu dah laku. Oh, gitu. Dalem Ketut Ngulisir. Ané lanang, ané lanang, masih ané. Mangkat. Lawa, lawa. Luar biasa. Méméh tuh. Kéngkén ada misi adem sari alé-alé dah kéngkén. Ajang-ajang ané gitu. Ajang. Alé dah, ada ini subur-subur. Alu, alu. Besuut gongé. What's up, bro? Tuh, ada, ada. Oh. Macam ini, wuh. Panak bébék aki cuma ada yang meri. Kalian boleh. Dadong di bucu gati. Om Swastiastu. Nyuén panak. Mana? Man kenapa dia? Kenapa di sing sumangka? Sama dua kali sama tiga masakan sawah sate. Mana sih misi keterangan di sirup enak yang biasanya kan kocok dulu sirup. Itu nggak ada kewajiban harus. Ya.